Egiz kozusundan. Bir köten erkek kozular. Oydunca ortaca balsa 30 ming so'm. Çayvaşkandarek Karagılca rayonu. Baytalı ayılar. Kozular. Soklar taza. Assalamu alaikum cemaat. Naşul egiz kozlu koy satılat ençilik. Jaydары koy. 2 kozustan erkek. Koy ortacaş. Boğası 30 ming so'm. Karagılca rayonu Laytalı ayılı tuğanlar. Kimge jakkan bolsa çalыңızlar. Kozulары tirik. Жемжешет бардығы соның қойдың денсаулығы таза. Көріңіздер. Кімге жаққан болса çalыңыздар туғандар.